an Bábóg Baby Bibi agus mhúineann sé do páistí cincuí uimhreacha dhathanna agus chruthanna ará a Gaeilge. Crothú idir agus a Gaeilge Karen an teddy tháinig siad sús leis an smaoinemh nuair a bhí inaon Robin hartar sé bhí agus thuaidh siad isteach go dtí na siopaí thuaidh siad isteach go Smiths nó cibíocht agus tháinig siad go raibh go leor rudaí ra tú ná múna do páistí cincuí rudaí rá a sméil ach ní ar aonmhad a Gaeilge, so tháinig siad sús leis an smaoinemh. A tree. A cat. A curry. A shay. Fuair Bibi dúis gradam hála sasna Golden Practice Preschool Awards fuair sé gradam an sin agus cumála sin fuair sé gradam a go an cuddly toyas fear. So ní chuir bhí an Bibi ag páistí agus níos chuir sé isteach ar na páistí a bhí an teddy acu nach raibh siad an Gaeilge hiiscint ach go raibh siad a gcéiré agus bhí sé soch cuddly ho.